Ven acá, no te lleves de todo lo que tú ves en las redes sociales. No todo el mundo que se ríe está en paz, ni todo el que enseña lujo está progresando de verdad. Te digo algo, el éxito de verdad no hace tanto ruido. ¿Tú sabes qué es el éxito también? Tener éxito también es saber que tú estás haciendo lo correcto y sentirte en paz, aunque nadie te esté aplaudiendo. El éxito de verdad es tener a Dios de tu lado. Eso sí es tenerlo todo.